Asumna matam hauki, matamga iroinana Ram Prakash sauba khangaude. Marak asida Thakur Ramdan nonga khirami. Hauzik Ram Prakash panthau laikhidraba matung mahakna pumna maksilhawi. Ram Prakash ki wakhanda matam leiba khibikta wakhan namana pukning leita halamde. Maramdi asuk yamba lauksa singza su leiri. Adugi su mathakta Thakur sagaini. Adu oirabadi pathang puthangi machat ama oina. Soidana maki lanthum hapa langai amadi soidana maki laifam thoi. Apokpana mahakki damak soidana maki thamlamgani ningi. Taugum sung mahakna kasin koya sinma thungna thibagi thabak sathai. Adum oinamak phangbagi mahidi phangde. Ram Prakash angang oirabasu miruni yamna singi. Yumjao asida yumbu haibadudi mathantani ataidi minagi minai ngaktani. Asina maram oiraga mahakna leiriba minai khudingmakta asum torot khodanana loinei. Asimakna minai singsu yumgi mi ama oina adum koide. Ram Prakash ki pukningda numit khudingi langai kadaida satkre haibagi wakhantana lakhi. Singnaba phaurakhi huranbana hu khrabra. Natraga kanagumbana khudum san khrabra. Wahang kayani mahak mathantagi pukningda tholakhi. Adum oinamak mahakna kanada su hanglude. Hangba yabasu natte aduga hangdauribase kanadano. Mathanta prok saksay. Kona thangda mahakna mahakki apokpaga yamna luna tinnaramba. Ram Krishna ningsinglakhi. Amasung mahakki manakta hanggadabagi lai. Ram Krishna na mahakpu hek uba maktada. Kari tauraba ibungo. Nasak nasado imak hek maksilladana yengbada nungay khidreda. Napadudi nomagi numit amattasu mathwai nungay tabagi mami taba ukhidabani. Aduga nangna. Singnagano aingon na napamak ni khanna tammo. Ram Prakash na khumlai. Ito ni bungobu adumdi aikhoy imungi maramda loina makhangbiba do. Ram Krishna na hoine chummine nangna hairiba wado. Nakhoi napado aigi khwaidagi nungsiba marupni. Aikhoi ibani ngaihak thadoknadabani. Ram Prakash na ito ni bungo adumdi khangbiramgani thajai. Aikhoi ipagi lanthum kayam leiba. Aduga amuksu ipa ipu haktaktagi sum mathang tungi mirongi tungsinduna laklibani. Ram Krishna na makha tarai. Hoi chummi ibungo nangna hairibaduda karisu singna ningai leitabani. Aikhoi Thakurni aikhoi gi pari puri singna mathai thaina dagi hauna lan manghallamlaga khak sikhide. Madu taraga Ram Prakash na matonda hangjai. Aikhoi itonbu adu oirabadi aikhoi panthaugi langaina kadai satkrino. Aina yumgi kachin koya sinma thungna thiba yaba thirabani. Adu ngasi phawbagi manung asida karigumba likhun amatta phangdabani. Maram masina adongi nakta laksaribani. Aigi pukning leitafam khangdana leigadauri. Ram Krishna na icha sidi adu karigi pukning sonthari. Ram Prakash na makha tarai. Ipa sakpa masi pari purigi ikai khumnabagi wahang ama mangda lakpa maram masina. Aina masigidamak haksinna laujabani. Ram Krishna na yengu tause nakhoi pabungdu yamna singbani. Nahakna angang oibaduda mahakna hana sigani kizabadagi. Langai adu soidana maki mafam amada lotsinduna thamba soiroiko. Ram Prakash na makha tana hanglai. Mafamdugi maram khangbibra. Ram Krishna na khumlai. Madu phawbadi khangdebo. Madugi maramdudi nakhoi minai nandudo. Nandu khaktana khanglamba yai hai. Madu taraga Ram Prakash na machinda nandu haina soli. Yum halakpada lambe lamsang satna karigumba amattagi wakhan khanba sangde. Magi nandu khaktani. Lan mi haubagidi thawai panba khudingmakta una mitang halli. Phangba yabagi thajaba laklaba madugi matang yoraklaba nungsitki mang thai. Masigi phiba masimakni Ram Prakash.
Mahak yum thuna yauningbana ngangamlakhide. Nungsitki mang thana lai. Yum hek yaubaga ngaihak pothabagi wakhan thamdana tanna Nandu kawi. Nandu na khumlai. Kari karamba sana yathang laibagi ibungo machabo. Ngasi hanubabu kari laiduna ningsing birakli. Ram Prakash na. Khura Nandu. Nahakti aikhoi pabungi khwaidagi chanaba minai nido. Nandu na makha tarai. Hoi ibungo macha. Laioi khrabaduna aingonda luna tawbirame. Ram Prakash na makha tarai. Khura Nandu. Aikhoi pabungna nangonda langai sinabirambra. Nandu na khumlai. Karigi khanghallam loidagene ibungo macha. Aikhoi Thakurna nahakidama khanbada yamna wakhibani. Matam leiba khibikta nangi maram khakta khankhibani. Wahai asi hairaga Nandu mapi ira selakhi. Mapu ningsingduna solakhi. Ram Prakash na Nandu bu themjinjarai. Khura Nandu toklo kaplagano kaplaga halakkadaba leite. Haujikti ningsingbagi sangsu asum hantharaklani. Tasengnamakki madugi matangna matam ngaigadawribani. Aidi nangonda ipagi langai khakta hangbani. Nandu na makha tarai. Ibungo macha langaidudi umangda leiba thainagi ariba laisangi maning thangna hauriba khongnang panbigi makhongda lotli. Ram Prakash na. Khura nang aibu mafam maduda pubigadra. Nandu na khumlai. Karigi pubiroi langai adudi nahakini. Aingonda thazaba thamduna thamlamba potni. Nahaki apokpana siramdagi matamda hairambani. Lanthumase ichanupa nattana atai kana amattada piba yade. Kanagumbi amattada masigi athupa takthokanasu hairame. Ram Prakash na makha tarai. Satsi Khura aikhoi haujingmak lotuna thamliba langaidu laurusi. Nanduna. Satsi lao ibungo macha thille haujik satsi. Aningba thabakta amasung afaba thabakta karigi panthapam thoi. Ram Prakash amasung Nandu makhoi ani umangi maikai tamlai. Anakpa amasung arapa akoibada sahing saba sangana ngangbagi akiba makhon tarai. Aduga karigumbada makhoi anina satpagi makhon tai. Nandugi wakhan yamna nungaina mang thana satle. Nungai zaribana ngasidi mangonda laikhidraba mapuna thongat piramba arumba kokthong thangtharagani khallubadagi. Loinana ningjaramba amasung ningliba animak mahakna thunghanba ngamle. Masigi wakhanda oire mahakna haraujariba. Asum lakpana makhoi ani thainagi ariba laisang yaurai. Bhagwan Vishnugi thainagi mitamgi mang sangsillaktuna makhoi animak pukning makalamna khurumlami. Adudagi Nanduna khongnang makhongda sangsinki. Khara laptakna satlaga Nandu satlambadagi ikhang khangawdana. Ram Prakash ta onsinduna suktoktuna saungna yenglai. Madu ubada Ram Prakash na hairai. Kari taure Khura aingonda aduk saungna yenglaklibaduna. Nanduna nang hairibasini ngaure. Ram Prakash na karino haibiribasibu Khura. Nanduna makha tarai. Sabing ngangno swaida gada hui mipatta. Nang mafam sida kaidawba lakli satkhro satlo aina hairibasini thuna satkro. Ram Prakash ki wakhanda masigi misibu kari oknaraba zatno khalle. Kuidri haujiktani mabani puksen sengna wari sanaduna lakminnaba. Langai lokthoklusi lakminnaba aduga onsinduna mathik thokna saisilakliba. Ram Prakash ki wakhanda haujik mahaka hek manarubada phange tanarakliba ado khuraktagi nanthakini haibase khangba ngamlai. Mahakna pukning phadaraga hairai. Khura Nandu nangna sadu yamna sokthana ure. Satsi yum hallasi hayeng kona amuk laklasi. Asumna hairaga khudang pairaga nungsina singlai. Haujikta mai hauba makhai sauramba Nandu. Ram Prakash na mayum hallasi hairakpada asauba khangan hanthakiduna Ram Prakash ki matung innarai. Mahakna hana saukhibado ningsingba ngamdana hanglakhi. Ibungo macha haujik kadomdano chatlibasina. Ram Prakash na khumlai yumdani Khura.
Nanduna mafam marang ikhang khangawdana onsilakliba phibam uraga Ram Prakash ngaktaba ngamkhide. Masigi misina hauzik ngaihaki mangda aingonda lokhatpa yadana thina pena saikhibani. Hauzikna amok nungsina kauraga makhut lonari. Masi pumnamak manungda kari lotli kari amata khangba ngamjade. Mahaki wakhanda thajabagi matung innadi ngasi soidre langai phanglagani. Taugum sung phanglibana kari. Wakhan nasida ungduna yum yorakpa khangaude. Hauzik Nandu aduna mahaki makhong makhut nambiduna noibiri. Mi asina mahaki sana thaknaba pumnamaksu putholakuna thogalli. Mi asigi wakhandasu karino laurusi satminnaraga karigi poraktana halakli. Masigi wakhanda mahak masamaksu nungnangba pokli. Mi asina amuksu hanna hayeng laurusi hawi. Mathangi numit makhoi ani ngarangumna laisang yaurai. Makhoi ani asum harauna wari sanaminaduna nungaina lakpani laisang phawada. Adubu laisang yauraklagadi kari amuk taurakle. Laisang hek yaubaga Nandugi masak thok olakhi. Mahakna mahaki mapugi masak khana yenglaga saugatuna hairai. Hai apang nang mafam sida kaidauge lakli ha. Huranba, taungamba, angawba, minai macha satkhro satlu hai kaidau leiri. Nasaktu yenglaga huranba lakpa malina hai. Nang huranbani huranba satkhro lapna satkhro. Ram Prakash tumin na ngaktuna lepi. Mabuk mapaw yamna ingtappa masigi mi asina. Mikup kharagi mamangda mahak masagi mapuni khanduna makhut lonarambani. Hauzikna mikupta karamna khangon ontholakli. Ram Prakash ngaihak panthaba tauramdana yum halai. Mahakna hanba uraga Nandusu tung innaraktuna. Amuk hana giwari. Mapu ibungo macha. Ibungo machabu adombu langai lauba lakpiba natro. Ram Prakash na khummi mani. Nanduna adu kaidawbiraba khut hangna hanbiriba sina. Ram Prakash na khumlai. Karisu taude wakhan sum nungaita tawbani. Nanduna hairai. Natte ibungo macha adum tawphade. Ibungo di aigi mapugi aremba khudamni. Aduk yamba langai nahakidamak thamlambani. Madu taraga Ram Prakash na hairai. Ai hauzik madugi langai pamlaktre. Ai athiba michai saningdre. Nanduna hairai. Ibungo macha karino adom na haibiriba sina. Ai haknabu ai hak isamakki mapudabu saiba ngamgadra. Loire tauhaidaba taudringaida hana aigi lai kakhibana phagani. Ram Prakash na khura Nandu nang hauzik yum yoksillamlo. Ai iton ibungo Ram Krishna gi manakta ngaihakta yoksillukhige. Wahai asi hairamlaga Ram Prakash Ram Krishna gi yumda sumdring lai. Mahak lakpa uraga Ram Krishna na hairai. Ibungo nangbu hanadagisu amukka hena soksinna ubasibu. Ram Prakash na iton ibungo bu adomna langai maramda haibi khidana. Maramdu aikhoi minai ahan Nanduna loinamak khangba mali. Taugum sung mahakna langai lei hairiba mafam madu hek yaubaga sakpham mama hekta onki. Aingondabu masi yauna saibani. Nang huranba taungamba. Hauzik masibu kamdau sige iton ibungo bu. Ram Prakash ki wahai taraga Ram Krishna sida noktholakhi. Ram Prakash na karino ne iton ibungo na nachana thawai waraga nokpiriba sina. Aidi khanbada sidaura sida. Masigi mifatta minai macha asina khuttagi langai nanthok hankhigadauri. Machindagi tonganba michai saba phangli. Ram Krishna na makha tarai. Icha ibungo nahakna khangdre. Masi taibangnine masida mi makhan suna leibani. Nang thawai pikthagano. Masigi langai se nahakna phangdau leirabani. Ram Prakash na madu kamdau nabu. Ram Krishna makha tarai. Ibungo itongi wasi pukning sangna tau. Hauzik aina nangonda takliba asigi wafam kanamattagi mafamda haidokpa yade. Laigi thaujan phanglabadi langai nahakna
hayengmak phangani. Maton ibungogi wa taraga Ram Prakash mathwai saukthoksei. Ningba kaigadra khalluba wakhan haujikti oithokpa yabagi manak naksillakhi. Achauba wakhanga loinana mayum halakhi. Mahakna halakpada Nanduna mahakpu leptuna ngaiduna leiramba urakhi. Nanduna makhut lonaduna hairai. Mapu ibungobu chak loijare. Ram Prakashna Nandugi masak karino tauribasibu hanna yengi. Karisu thoidokpa taudana icham samna ui. Nandugi masak uraga mahakna mapubu kaukthokduna hangatna yengba phawba ngamgadaba mande. Nanduna hairai. Mapu ibungo macha adom langai lauba lengbiraroidra. Yengbiyo madugi langaido. Adomgini khanduna thamlamba potni madu laubiyo. Aisu ibungo machagi babagumna kok sidokhrabadi langaido leibakta tumkhrani. Awoibani ibungo macha nanaina haizaribasi sumlabani. Aigi punsi nakhoigi narum thupna hingjarakle. Ai tawbiman masak khangdaba oiningde. Madu taraga Ram Prakashna hairai. Yamna phare Khuranando. Aikhoi hayeng ayuksimak langai laukthoklusi. Nanduna hoine madu thindana laukthok haudaba yadabani. Aigi thamoi za taba oirani. Aroibada lanthungi wahauni. Masi hairamlaga Nandu tumba sangki. Mathangi ayuk anganbada makhoyani umang manunga leiba laisangda lai. Aduga ahanba maktada Bhagavan Vishnubu khurumjai. Aduga laisangi maningda hauba khongnang makhongda lakminai. Phare amuk kari. Nandugi mit ngangsang ngangsilakhi. Mahakna akhaba miyengna Ram Prakashta yenglaga hairai. Hai angawba huranba apangba nang adaida kari tauge satli. Satlu satkro ai khangin nang huran dog tauribani. Handak mukti Ram Prakash thukat khidre. Mahakna maton ibungo Ram Krishna gi wa ningsinglakhi. Mahakna haikhi. Mafam madu hek yaubaga nangonda chaibado mafam maduda langai lotlibani. Kari maramgidamak lanna mi kok ngawhalli. Maram masina langai leifam hek yaubaga mahaki makok ngawba horakpani. Mahakna khalak ibani. Masigi langai aina aigi karigi oiroidage. Haujikti mahak marin chumthoktaba yaraktre. Ram Prakash haijillaktuna Nandugi khudang pairaga manakta singsilli. Amasung mamaida khubakna amurak aniraktang onduna set thajillaga hairai. Lao mi macha hui atonba launamba nangna mapudabu mitna kanna yengja saradana. Kadai yopak tu pirau angonda piyu. Nang aswaida sathoklaga leirucho. Khajiktang lenge hek hotnarakpada nakok tu masung mari thokadabani. Mapugi hanagi phibamga iwon onabagi phibam uraga Nandu khajiktang kirakhi. Kiman khibadagi tumpak tasillaga lapna handoklaga phamthakhi. Ram Prakash kom tokthokibagi mafam yenglaga leibak kothokpa haurai. Khara kothokpa hauraga manungda ugi upu ama urakpadagi mahaki masa pumba tu man khyau songki. Mahak mathanta harauman khibana kanna laurai. Phangle ipa ipugi langai phangle. Adudagi Ram Prakash Nandu kauksillaga hairai. Satsi upu sipu ngasi ai khuragi thaujandagi langai phangle. Asengba marup haibaduni masi